Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ji, alhamdulillah, hás gorí añí onorár bái Muhammod Cáker. Te hás gorí añára iñóttu kissú murubbi ar kissú bái ain tíaiyé. Hás gorí muúntu aiyér de ekkán Romzan. Hás gorí Romzanor maré ze ebadotín goríbou, ze maní de cíl zikírgín goríbou, ze hás gorí amól goríbou, hás gorí fottí amólottú wara Romzanor maré amól goillé yiánor maré hóittorgán hóittorgán dibou hoiyé de, héndilla ekkán muúntu Romzan mac aiyér de, thaim híbar maré añára yián maré ekkán mosjidor maré Allar Baitullah Córif, Allar gór. Hás gorí mosjid hoóde yián de accíl Allar gór, héen ekkán zagar maré añárar kissú murubbi ókkol tíaiyé. Te añára de accíl iñóttu murubbigíne ki hoódde fottí zone báfi, fottí zone saiyúm, ar bidiyogán fúran de foijjonto saiyúm, sai babuji de incálla añára ki hoóidde ar ki murubbi ókkole hoódde, añára fottí zone zorurottún furai goijjúm buli umid acá goijjúm incálla. Toi mamu, onora kiyólla de idiyan ekkán gorí añárar báiyaindóre ekká kúlasa hoói de ona. Assalamu alaikum. Ji báiyain, sóiya ekkán bidiyo loi aiccí onorár muúntu dekkóniya. E bidiyo gán óilde Bormár mazé Aikkaf IDP kemp ziyán asé, yíanor kissú murubbi ókkole asé, mosjidor bútore sinta báfana gorédde, muúntu ruza aiyér, iftarir hon hálot óibode, ar iftari faiyum de hoçé. Yían de asé becá beci sinta zahér ókkol gorér, hás gorí mora doijja báiyain, itaráre kissú iftari di faille becá beci sóab óibo, kiyólla bosóra bosóri onorá ruza acá gorí boi táke itará. Hétolla buli hoóidde mor báiyain, onorá dehónniya ottú zibá lombor asé, ibá óilde mastor Cákeror lombor, iyór mazé konták gorí onorá e murubbigínor hañsé kissú musáhada héndilla iftari ókkol héndilla modot ókkol foóñsaibo buli acá ummid gorír, bidiyo gán cíyar goró. Yián óilde Debaingor Lefort Barizar mazé añára dókati kemp, iriya kemp. Mani Aikkafor Lefort Barizar mosjid. Mosjid. Toi mani tuáñrar somaz hondilla de tonkis hálot de ne, farar maáldar maa bóinain ókkol gorib de, hé hétolla buli óre añárattú iftari solaite mosjidor mazé ekká ki ói zai gudiri. Toi añára zindigi bidecor mazé así, hítarare onora aros goró de héniri. Romzanor iftarir babude. Ói ne mamu? Te hás gorí añára iyór mazé somazis maa bóinain ókkol zetará niki asé, ítara tonkis hálot ór babuji de, noóile farar maáldatu tuliyóre mosjidor mazé iftari hábai fare, no fare de no fare. Te añárattú maálda gorib gór solaite ekká ki hén goille mosjidor mazé der hottún. Te onoráre aros gorér, añí de añárar baf báiyain ókkole onorá zeddúr faro héddúr incálla Romzanor iftarigán héndilla ekzone 2 din faro, mani ekzone 5 din faro, héndilla zeddúr faro, mani onorá ziyán diba yían de cíla dóre añárar baf báiyain ókkolore keéngorí didde, keéngorí no didde yían dokumentor sáte incálla añí Muhammod Cáker bái incálla bidiyo diyum. Hás gorí mamu, incálla gelde bosór onoráre iftarir bondobos hone gorí diyé? Muhammod Cákere gorí diyé. Incálla gelde bosóro gorí dite dekíle, Allah zodi kobul gorí dite dekíle, e bosóro gorí di faribo, incálla tuáñrattú duagán gorá foribo ni? Incálla dua gorá foribo. Te incálla hás gorí yián óilde mosjid, toi onorá báiyainde deikká táibo, yar bóut ageyó. Te onorá zeddúr faro héddúr incálla añárar baf báiyain ókkolore aziya mani de cíl 2022, yani 3 mac, aijja 26 tarik, felana, 26 tarik óibo, 27 tarik ne 26 tarik óibo, eddúr, 26 tarik ne. Te aijja de cíl añára bidiyo gán goijjí diriya. Hás gorí becá beci cúkuriya, aziya cónibar di. Toi onorá añáráre Romzan aite ar mazé mani de cíl háñttan din asé. Te onorá zeddúr faro héddúr añáráre kessú mani bondobos gorí faro de dekíle incálla beci behétor óibo. Yá añárar torfóttu aros. Toi mamu ekká dua goijjó ne, incálla añára kucíc goijjum diriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum.